Duhdawtmi zumtu nu le pa, u le nau pawl, nan umnak hmun cio ah Pathian in lo pawlkom hram seh. Thlarau Thianghlim in lam lo hruai hram seh. A Thlarau Thianghlim in hnangam daihnak khal lo pe hram seh, ti hi hitawk hmun ihsin sim ka duh. Kei hi mi hrekkhat in in theih lo pangah, Sanno Thuan ka si ih, tu hi Falam Baptist Church ah, Maryland ah pastor ṭuan rero laitu ka si. Ih tuizan, tuisun ah hitivekin Pathian thu ruat tlang khawm dingah caan sunglawi zet Pathian in in timtuah sakmi parah ka lungawi zet. Pathian ṭongkam kan hlawm awk duhmi cu hlawhtlinnak nun ih thuthup pali timi hi tuizan ah, tuisun ah lo hlawm ka duhmi si. Hlawhtlin hi zo cio khal kan duh. Nitin kan nunnak ah siseh, kan bo ah, kan nunnak pi khal ah siseh, hlawhtlin ṭhanso duh lo zohman kan um lo. Kan duh cio, kan hawl cio. Asinain cuih hlawhtlinnak timi cu Baibal ca in ziangtin in sim timi hi Baibal ca ih in sim in zirh dan hi tuizan ah lo ruah ka duhmi si. Ih hlawhtlinnak ṭhansonak timi hi Baibal ṭongfang cun ziangtin a sim ti le rah tin a sim, fruit tin a sim ih Johan bung 15 sung khalah keimah thawn nan pehzom awk a si ahcun rah tampi nan rah ding, nan pehzom lo a si ahcun nan rah thei lo ding ti pawl Jesuh in in sim. Cumi kha Baibal ṭong cun rah tin a sim ih, asinain leilung tlun hi ti nitin kan ṭongnak cun ṭhansonak, hlawhtlinnak timi hi Baibal in ziangtiin a fale in sim timi hi, tuisun ih lo ruah ka duhmi si. Ih rah timi le hlawhtlin timi a thupitnak cu ziang a si ti le cu a pakhatnak ah hlawhtlinnak a fale pawl in kan neih tinah, kan neih tikah Pathian a sunglawi a ti. Johan bung 15 cang 5 sungah ziang a ti ti le hlawhtlinnak nan neihnak thawngin ka Pa ih sunlawinak nan langter a si, a ti. Rah tampi nan rahnak thawngin ka Pa ih sunlawinak nan langter a ti. Curuangah a fale pawl hlawhtlinnak kan neih tikah, kan te le kan fale pawl hlawhtlinnak an neih tikah, nu le pa an sunglawi si. Zoih fa so si a va, a nu le pa an va ti ṭha ve, ti si. Cuvek ṭhiamṭhiam in nitin kan nunnak ah hlawhtlinnak kan neih tikah, rah kan rah tikah, taksa thinlung thlarau lam ih ṭhansonak kan neih tikah, kan Pathian van ih kan Pa sunglawi a si. A pahnihnak ah hlawhtlinnak ih a thupitnak cu Johan bung 15 cang 8 thotho ih a timi cu rah tampi nan rahnak thawngin keimah ih dungthluntu nan sinak khal kha nan langter a si, tiah Jesuh in in ti. Curuangah Jesuh ih dungthluntu ṭha kan sinak kha hlawhtlinnak kan neihnak thawngin Jesuh ih dungthluntu ṭha kan sinak khal kha a langnak si von a si ti hi kan hmu thei fawn. A pathumnak ah hlawhtlinnak timi cu Jesuh Khrih in rundam duhsannak khal kha kan nunnak kha hlawhtlinnak nei dingah, rah tampi rah dingah Jesuh Khrih in rundam duhsannak a si ti kha a sim ṭheutho. Johan bung 15 cang 16nak ah kan hmuh theimi cu ziang a ti ti le hitawkah, Nannih pawl in in hril lo, keimah in ka lo hril. Cule hitivek ih ka lo hrilnak cu rah tampi nan rah ih cem a hmun ringringmi rah tampi nan rah theinak ding hrangah a si, a ti. Hitawk Baibal ca ih a simmi cia in ka vun siar ta hnik ding. Nannih in hril lo, keimah in ka lo hril hai ih kumkhua ih a hmunmi rah nan rah theinak dingah ka lo fial a si. Kumkhua ih a hmunmi rah nan rah theinak ding hrangah. Leilung tlunah Pathian in nundam caan ah in pekmi hi rundamnak kan conak ding men ah a si lo. Hi rundamnak nang le kei in kan co ve tein Pathian cumi hi a duh bikmi a si tiah kan ti a si ahcun zumtu pawl hi zumtu kan si ve tein Jesuh Khrih rundamnak kan ngah ve tein vancung ram ah Pathian in la ṭheh ding. Asinain rundamnak kan ngah ṭheh hnuah Pathian ih in siter duhmi cu kan nunnak ah hlawhtlinnak kan nei ih kan nunnak ah rah tampi kan rah ih thlarau rah siseh, leilung tlun kan nunnak khalah minung tampi hrangah man nei zetin nunnak kan nun khalah siseh, Pathian hrangih taksa thinlung thlarau ih ṭhansonak, hlawhtlinnak kan neih tikah khan Pathian a sunglawi ih Jesuh Khrih dungthluntu kan sinak a lang ih tlunah cucu cumi ding hrangah Jesuh in ka lo thlahmi nan si, tiah in ti hrih lai fawn. Curuangah hlawhtlinnak rah timi taksa thinlung thlarau ih ṭhansonak hlawhtlinnak timi hi a fale pawl kan nunnak ah a thupi zetmi a si. Bible in cumi hlawhtlinnak kan neih theinak ding hrangah khatlam ṭong ahcun productive life kan neih theinak ding hrangah thuthup pali in simfiangmi um ih cucu ziang si tile a pakhatnak ah Jesuh in sim bangtukin ka pa cu hmuandum kiltu a si ih kei cu sabit kung ka si, nannih a hnge nan si, ti tla in sim ih curuangah Jesuh khal in thu pakhat a sim tikah a hleice in tahṭhimnak thawn a sim ringring. Cuvek ṭhiamṭhiam in tuizan khalah hlawhtlinnak timi hi Laimi kan zate in thil cing ṭheumi kan si ruangah thingkung pakhat co le thil pakhat kan cinmi thawn tahṭhim in hi hlawhtlinnak thuthup pali hi sim ka duh. Thil pakhatkhat kan cin tikah cuih thil in a hung rah ih hnah par ṭha, rah par ṭha a rah theinak ding hrangah cun a thupi bik pakhat cu a hrampi a si. Cuih a hrampi a puan tuk a si ahcun a hram puan tukmi cu thli a hran tikah a tlu men ṭheu. Culo asile thil pakhatkhat nisa maw a um tikah a vuai men ṭheu. Asinain a hram thukpi ih a ummi cu ziangvek thingkung thingfa an si khal a hram thukpi ummi cu rah par ṭha an rah ih an par a si timi hi kan ih a hleice in Laimi cu lo thlomi kan si tikah cumi cu kan fiang zet ko tiah ka ruat. Minung in nitin kan nunnak khalah hin hram thukpi kan bun lo a si ahcun a caan caan ah bawah nunnak ih harsatnak a phunphun, niling harsa vek ih harsatnak a phunphun a thleng ṭheu. Cuih harsatnak pawl cu thinbuainak siseh, culo asile sunralnak siseh, u le nau, sung le khat, nu le pa, te le fa, nupi pasal tansan awknak khal siseh, sipuai lam khal in siseh, a phunphun in damnak lam khal siseh, cumi pawl kha sunral thei si. Cumi niling lak ih, cumi niling hi nitin a tuar theimi kan si. Cuvek pawl kan tuar tik khalah neh theinak, cuvek pawl harsatnak pawl tuar ih neh theinak thuthup cu kan hram thukpi ih kan bun ve lawngah a cang theimi a si. Culawng si loin kan hram a puan tuk a si le cu thli in a hram puan tukmi thingkung cu a hran tikah a tluk lo li bangtukin kannih khal midang ih relsiatnak maw, midang ih porh le co le relsiatnak maw, cumi men ah khan kan nunnak cu a tlu luai lo men ding. Pathian in cumi dingah in duh lo. Curuangah zumtu kan nunnak khalah kan nunnak hlawhtlinnak kan neih theinak ding hrangah thingkung bangtuk ih hram thukpi kan thlaknak ding hmun cu ziang a si? Kan thlak dan ding te ziang tin a si timi hi Bible ca in simmi kan zoh ta hnik pei. Cumi cu Salm nambat 1, cang 1 ihsin cang 3nak tiang kan zoh si le fiang tein kan hmu thei. Mi ṭhalo pawl ih ruahnak pekmi a sang lo ih misual lamzin a thlun lotu le Pathian a hmuhsuamtu lakih a tel lotu pawl cu mi thluasuak an si. Cu pawl karlak ih, cu pawl lakih um lotu pawl a ti. Cuih tlunah ti hrih, Bawipa ih daan thlun cu a lungawinak a si, cuih daan cu a sun a zan in a ruat. Amah cu tiva kap ih, cuvek minung pawl cu tiva kap ih khomi thingkung a tikcu ih rah rahmi a hnah tla a vuai dah lomi bangtuk a si. A tuahmi kip ah a hlawhtling. A tuahmi kip ah a hlawhtling a ti. Tuahmi kip ah hlawhtlin timi hi zo cio khal kan duh ding. Kan tuahmi kip ih kan hlawhtlin theinak ding hrangah Baibal ca ih thuthup hitawk hmun ih in simfiangmi cu ziang si ti le, na nunnak ah Pathian thu sungah, Pathian thu ah lungawinak hawl awla, a pahnihnak cun cuih Pathian thu ih na um theinak ding hrangah khan Pathian ih duhmi kha na thinlung ah ruat in Pathian ṭongkam thawn ciah aw tinak si khatlam ṭong cun. Baibal siar in thlacamnak thawn Pathian naih awla, cuti Pathian thawn nan naih awk ih tlunah Pathian ih duhmi a lo sim tikah cuih Pathian ih duhmi kha ralṭha zetin tuah aw. Cucu hlawhtlinnak hrampi bik a si, tiah fiangten in sim. Hitawkah negative le positive in a simmi um ih, negative ih a simmi cu tuah hlah a timi. Cuih tuah hlah a timi pawl ziang si? Mi ṭhalo pawl ih ruahnak pekmi a sang lo. Mi ṭhalo pawl ih ruahnak pekmi a sang lotu a si ding, misual lamzin khalah a thlun lotu a si ding. Pathian a hmuhsuamtu ziang siar lotu pawl lak khalah tel lotu a si ding. Cumi lawng a tawk lo. Cuih tlunah Pathian thu ah, Pathian ih daan thlunnak ah lungawinak a hawl ding. Simmi cu Pathian ṭongkam, Pathian thu kha, Baibal Ca Thianghlim hi Pathian ṭongkam, Pathian ih daan, Pathian ṭongkam hi a siar ding, thlacam ding, a ruat ding, cumi kha nitin a nunnak ah a nunpi ding a ti. A sun a zan in a ruat timi cu thil dang ruat hlah tinak a si lo ve. Thu na ruah tinte ah himi hi Pathian duhmi thawn a kaih maw, a mil aw maw ti ruat tahrat ih kekartu a si ding timi hi Baibal ca ih in simmi a si. Cu lawng si lo, himi vek ṭhiamṭhiam hi Pathian in Joshua bung 1 cang 8nak khalah a sim ṭhiamṭhiam. Ziang a ti, Joshua bung 1 cang 8nak ah thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. Thukham cabu ti tikah the first five book kha a rak timi si lo. Tuisun ah cun hitawkah Pathian ih ṭongkam felfai a zatin kan nei ṭheh zo. Hi Pathian ṭongkam hngilh hrimhrim hlah. Pathian ṭongkam ngannak cabu hi hngilh hrimhrim hlah. A sung ih nganmi bangtuk ih na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cuti na tuah asile na ṭhangso ding ih na tuahmi hmuahhmuah na hlawhtling ding a si, a ti ṭhiamṭhiam. Curuangah Pathian duhmi kha thlun aw, a ti. Asinain cuih Pathian duhmi kha na thlun theinak ding hrangah, na thlun theinak ding hrangah Pathian ṭongkam kha a sun a zan in siar aw. Cule na ṭhangso ding ih na tuahmi hmuahhmuah na hlawhtling ding. Minung tampi cu ṭhanso kan duh nain Pathian ih duhmi thlun kan tum lo. Minung tampi cu thluasuah don kan tum nain kanmah ih duhnak lamzin fehnak in thluasuah kan hawl. Cucu Baibal ca ih in simmi a si lo. Pathian in fialmi Joshua ih Pathian, David ih Pathian, na tuahmi kipah na hlawhtling ding tiah thu a rak kamtu Pathian cu kan Pathian a si ve. Cumi in in simmi cu Pathian ih duhnak thlun aw. Cuti na thlun theinak ding hrangah hi a ṭongkam hi siar awla na thinlung ah hmin sin awla na nunnak ah cuticun na nunpi thei ding a si. Siar aw, na theihmi kha nunpi aw. Cuti ih ke na kar le na nunnak hlawhtling zetin na nunnak kha fimnak thawn na khat ding ih na hlawhtling ding a si. A pahnihnak cu thingkung khal khi a pawngkam a bal tuk ih hrampi hling tivek, cule a dangdang thingkung dangdang tivek um asile cuih thingkung a kiang ih na cinmi cu khuitik hmanah a ṭhangso thei lo ding. Ziangahtile ni ṭha tein a ngah lo, a ṭhanso duh ding, a dawm kiangkap ih pawl hmuahhmuah tla kha a dang in an ei tikah a duh vekin a ṭhangso thei lo. Cutikah rah khal ṭha tein rah thei lo. Curuangah a pahnihnak ahcun Baibal ca ih in simmi cu rah ṭha, rah par ṭha kan rah ih rah tampi kan rah theinak ding hrangah, kan nunnak hlawhtlinnak ṭhansonak kan neih theinak ding hrangah kan pawngkam a fai lomi pawl kha Cumi pawl kha thianhlim a ṭul a si timi hi Baibal ca in simmi a si. Ṭhangso lo ding ih a lo tuahtu pawl kha thianfai aw. Luk bung 8 sungah Jesuh in fiangten simmi cu thlaici kha mi pakhat in a vorh a ti. A vorh ih cuih thlaici a vorhmi cu hmun li ah a tla timi thu kha Jesuh ih a simmi thu a si. Hmun khat cu lamzin parah mi nan pal, vate nan sar, lamzin hak a si tikah khan zianghman a rah thei, a keuh thei lo. A pahnihnak cu lungto lakah a ti. Lungto lakah tlumi cu malte, leivut ummi tete maw um sile cumi te a hung keuh ko ve. Asinain nisa a rat tikah veikhatte a uai, a thi men. A pathumnak pawl cu hlingbur lakah a tlami a ti. Hlingbur lak ih tlami cu a hung keuh ko, asinain hlingbur in an khuh tuk tikah khan, a lutlun lam in hlingbur in an khuh tuk tikah khan zianghman a tuah thei nawn lo ih ni khal a ngah lo, cutin um tikah khan rah thei loin cutin a tang a ti. A pathumnak cu lei ṭhatnak ih tlami, a kiangkap khal zianghman dawnkhamtu um lo, lei ṭhatnak lei si fawn, cutikah a ṭhang zurzo ih rah par ṭha a rah a si, tiah Jesuh in a sim. A sullam cu a ti, vun siar vingvo awla a sim thotho a sullam khal kha. Pathian ṭongkam hi sim a si tikah, Pathian ṭongkam cu thlaici a si ih a tlak tikah thinlung pali par a tla tinak a si. Lamzin bangtuk thinlung neitu pawl cu thinlung hak em em, Pathian thu ngai khal ṭul lo, anih simmi vek men, ka theih cia hlir, Pathian Baibal Ca Thianghlim siar khal hi a thupitnak zianghman ka thei lo, ti ih lunghak em em ih ummi thinlung. Lungto lak ih tlami vek thinlung, lungto vek, lungto lak ih tlami timi cu ziang si a sim duhnak ti le cu Pathian thu ṭongkam a thei ko. Aw, a mi simmi tla kha thazaang ngah zet. Asinain thukpi in a ruat lo ih a nunpi fawn lo. Thukpi in a ruat lo, a nunpi fawn lo tikah amai nunnak khalah Pathian thu sungih hram thukpi vun bun aw ih Pathian thu siar le mahte ei kha tum lo ih mi sim copte ngai men, culo a si le, nun kha nunpi tum ngai lem lo ih mi phur le rak phur men, cuti vek ih ke a kar tikah khan ziang a cang ti le harsatnak maw, buainak pakhat khat maw a thlen ve ten a zumnak khal a tansan ih cutin a tlu bah ta, tukforhnak a thlen khal le tlu bah ta. Asinain a pathumnak cu a kheu ko, a hung ṭhang rero ko, asinain ziang a ti? A tlunah hlingkung pawl in an khuh tuk tikah zianghman a cang thei lo a ti. Cuvek pawl cu Pathian ṭongkam kha an thei ko, an thinlung khalah an cohlang ko, an thinlung sung khalah Pathian ṭongkam te cu a cam ko. Asinain an tisa duhnak in a neh tuk. An tisa duhnak maw? Pathian ṭongkam siar ding hnakin TV zoh maw, game lek maw, a cil a si lo le thil dangdang tuah maw? Cumi in an nunnak kha a ciah tuk, leilung tlun thu in an nunnak kha a ciah tuk tikah khan Pathian thawi pawlkom awknak caan zianghman an nei dah lo ih cuih leilung tlun thu in a khuh tuk tikah an nunnak cu thluasuah an don ding zat in le ṭhanso ding zat le hlawhtlin ding zat in an nunnak hlawhtling lo, rah par ṭha an rah thei lo a si. Bawipa ih hman a duh ding a hman thei zat in Bawipa in a hmang ṭheu lo a si timi hi Jesuh ih sim duhnak a si. Tuihsun ah hitawk ih a pathumnak hi, a palinak cu sim a ṭul tiah ka ruat lo ih Pathian thu ah a um ih Pathian thu sungah a ṭhang lian ih cuti Pathian thu kha thuk zet ih a nunnak ih eitu le a nunpitu pawl tinak a si. Na nunnak ah ruat aw sal hnik aw, ziangmi si na hling, ziangmi si na ṭhanso thei lonak, Pathian thawi pawlkom awk thei lonak, thlacam thei lo dingin, Baibal siar man thei lo dingin ziangmi si a lo dawnkhamtu bik? A lo dawnkhamtu bik pawl cu na hling an si. Cumi pawl cu na ṭhanso theinak ding hrangah a lo khamtu an si, ti hi Jesuh in fiangten a sim. Minung tampi cu thil dangdang ah khan kan tlan cak zet ṭheu ko nain Pathian thu, Pathian thawn pawlkom awknak le Pathian thu ngainak lamah kan tlasam zet ṭheu. Jesuh a nungmi Pathian in leilung tlunah a rung ṭum tikah hitin ṭhangso uh tiah in sim ih, Luk bung 2 cang 58nak ah Jesuh Khrih cu fimnak thawn a ṭhangso ih, cule taksa khal in a ṭhangso a ti. Taksa khalah minung tampi cu kan ṭhang nain taksa lam lawngte ṭhang ringring ih thlarau lam ih ṭhang lo tampi kan um. Taksa lam ih ṭhang lawng si loin Jesuh ih ṭhandan cu fimnak khal a ṭhangso ti. Fimnak timi cu ziang si? Pathian thu thlunnak, Pathian thu ngainak, Pathian thu thlunnak, Pathian thu ih nunnak lam khalah nikhat hnu nikhat ke a kar vingvo tinak a si. Nitin kan nunnak khalah kan hling pawl ziangmi pawl si? Cuih kan hling pawl Pathian thu ngai thei lo dingin, Pathian thawi pawlkom awknak nei thei lo ding in tuahtu pawl hi kan sin ṭul, cumi pawl kan thianfai ṭul. Minung tampi cu kan inn kan thianfai thei nasa, an inn va len tikah tleu zerzer, restroom feh tik khalah thiang zet, inn khalah fai zet, hnipuan khalah fai zet, kuttin ketin khalah mawi zet, thianghlim zet, taksa pum khal thianghlim zet tuah kan tampi. Asinain kan nunnak in balhtertu cu pawl cu kan thianhlim paih ṭheu lo. Veikhat ah hrampi ka tan ciamco ih cuih ka tan ciamco laifang ka thinlung cu a phu duk ti rori in a rung langmi cu, ka fa, na inn cu na thianhlim ih hrampi khal na tan ih thing hngeromi pawl tla na tan ih na khawm ih ṭha tein na thianhlim ṭheu nain na nunnak thianhlim na hngilh ṭheu, tiah ka sungah simtu pakhat um vekin ka thei. Aw, caan tampi ah kan inn kiangkap ah hin thingrul pipi maw co le hrampi sau pipi in um seh maw, daite ih a um mentu, zoh mentu, zoso um kan um lo ding, kan thianhlim ko ding. Asinain ziangah so caan tampi ah cuvek pawl kan thianhlim ṭheu nain kan thlarau nunnak lam ṭhansonak a simi, ziangah so kan nunnak kan ṭhansonak in bawmtu thlarau lam ih Pathian thawi pawlkom awknak in dawnkhamtu, Pathian thu sung ih ke kar thei lo ding in tuahtu pawl kha ziangah so cu pawl thianhlim kan paih lo? A va poi ve. Ṭukmaṭak thianhlim kan paih nain a thupi bikmi kan nunnak ṭhansonak hrampi bik a simi Pathian thu sung ih um thei lonak ding ih in dawnkhamtu rualpi tan kan siang lo, kan ngam lo. Culawng si loin kan nunnak in dawnkhamtu thil dangdang pawl kha cumi pawl tansan kan siang lo. A kiangte um kan duh. A kiangte poi lo. Himi cu poi lo, ka ṭhing aw thei ko. Himi tamtham cu ka ṭhing aw thei ko kan ti. Cuih kan nitin Satan ih a hman ih kan nunnak in tluk bahter ṭheutu kiangah khan um ringring tahratin ka ṭhing aw thei ko kan ti a ngah lo. Cumi pawl ih hlatnak ah na nunnak kha um awla Pathian thawi, Pathian ṭongkam thawi lawng na pawlkom awk theinak lawngah um aw. Nitin ten nikhat hnu nikhat Bawipa in thluasuah a lo pe sawn ding a si. Na ṭhansonak a lo dawntu thianfai aw. A pathumnak, rah tampi kan rah theinak ding hrangah Jesuh in simmi cu, ka pa cu hmuandum kiltu a si. Cuih hmuandum kiltu ka pa cun hnge a romi pawl le rah a rah lomi a hnge pawl kha a tan a ti. Ti, hnge a romi pawl le rah a rah lomi pawl kha a tan. Cuti a tannak san cu rah a rahmi pawl kha tam sinsin an rah theinak ding hrangah a si. Johan bung 15 cang 1 cang 2nak sungah zoh sal hnik uh. Curuangah kan rah theinak ding hrangah Pathian in kan hnge a tan ṭheu a si timi kha Baibal sungah fiangten a sim a si. Hitawk ih pahnih a simmi cu hmuandum kiltu pa ih a tuahmi pahnih. Pakhatnak ah a rah lomi pawl, Cule a hngeromi pawl a tan, a ti. A pahnihnak ah cun a rah lomi pawl a tan. A hngeromi lawng si lo, a rah lomi, a hning lai ko nain a rah lomi pawl kha a tan, a ti. Cuti a tan lawngah, cumi a tannak cu a kiangkap ih a rah theimi pawl kha rah sinsin hngai seh tinak ah a si. A sullam cu ziang si ti le cu Pathian in kawhhran sung khalah, a kawhhran sung khalah a rah lomi pawl, cu pawl Pathian sunlawinak ding hrangah Pathian ih hman thei lomi pawl kha Pathian in a tan, a lak tinak si, takes away tinak si, God takes away, a hlon men tinak si lo. Pathian in a lak ih a tan ih amah in a lak. Cule a rah lomi, a romi lawng si loin a rah lomi a hnge pawl tla a tan bet a timi cu ziang si ti le cu a fale pawl kan nunnak ah khan nun in sim, in zirh tinak a si. Caan tampi ahcun kan duhmi kha na duh zetmi tla si thei men. Asinain na nunnak kha ṭhangso lo ko ih a lo tuahtu a si ahcun na duh zetmi a si khal a si le Pathian in cumi kha a lo tansak caan a um ding tinak a si. Cutikah Pathian in kan nunnak ah kan duh zetmi in tansak lai caan kha na duhmi na ngah lo ih a lo tansak lai, a um pang lai caan khalah Pathian kha thin ai thokin tansan hlah. Bawipa, ka sim ṭheu bangtukin ziang ruangah ka parah hitin na tuah ti men loin, Bawipa, ziangmi hi zirter i duh, hitawk hmun ihsin ziangmi sim zirter i duh, ziang tiin ka nunnak ah hitawk nun hi i thil tuahmi ihsin ziangmi hi theihter i duh, ziangti kekarter i duh timi sawn hi what timi hi sut awla cutiin na nunnak Pathian in tampi a lo zirh sinsin ding a si. Curuangah a pathumnak cu Pathian in kan hnge, kan duh zetmi khal a si le, a caan caan cu a romi, a ṭha lomi khal a si le, in salhsak ding. Cumi in salhsakmi cu lettui kan sim a si ahcun na nunnak na sipuai in maw, asilole na kiangkap thil le ri, na kiangkap pawl hmangin maw, na nunnak kha a lo hleuh ding. Pathian thu khal in na ngai tam deuhdeuh seh, Pathian thu in na nunnak a balmi kha a lo kholhsak deuhdeuh ding. Cu lawng si lo, Pathian thu lawng in si lo, leilung tlun ih nitin na tonmi harsatnak, buainak pawl khal in na nunnak kha rah tampi na rah theinak ding hrangah a lo hleuh ding ih na nunnak na duh zetmi kha a lo laksak caan tampi um ding. Cuvek lai caan khalah Hebru bung 12 cang 11 sung ih sim bangtukin Pathian in a duhdawtmi a fale pawl cu nun a sim so khaw. Bawipa in, aw, nun a lo sim tikah ka fapa, ziang siar loin um hlah. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi a fale pawl lawng nun a sim a si, a ti. Curuangah cun Pathian ih duhdawtmi fale kan si taktak a si ahcun Pathian in in zirh ding, nun in sim ding, kan nunnak kan duh zetmi tla in laksak ding, cuvek lai caan ah Bawipa in ka hrangah ziang si maw zirter i duh timi kha ruat ringring in, Pathian in tuih ka hnge i tanmi hi ziang si maw zirter i duh, ziangtin si maw rah tampi rahter i duhmi um si tengteng timi, ka hrangah Bawipa in thil ṭha bik in a tuahmi um tengteng timi kha ruat tahratin Bawipa kha sut aw, Bawipa kha naih sinsin aw timi kha a pathumnak rah ṭha kan rah theinak ding hrangah Bawipa ih a tuahmi cu si. Asile minung tampi in Pathian ih cutivek a tuahmi cu kan hrang ih tumtahnak a neihmi cu a pelhsolh thei maw? Pelhsolh thei hlah. Asinain a pelhsolh thei dan pakhatte cu ziang um? Pathian in na hrangah a ṭha bik in a lo tuahsak rero, a lo tansak rero lai ah na nunnak, na duh zetmi khal a si le na rah thei lonak ding a si ahcun a lo tansak tikah thinheng ih Pathian ziang kha siar nawn lo ih na tlansan a si ahcun Pathian ih tumtahmi na nunnak ah na ṭhelh thei. Curuangah Pathian in zirter i duhmi um si tengteng timi ruat in Pathian hnenah lungawi thu sim in Bawipa hnenah sut sawn aw. Bawipa in a lo theihter ding. Cule rah tampi a lo rahter ding. Na nunnak hlawhtlinnak na thleng sawn ding. A palinak le netnak ahcun thilfa kan cin tikah tuihsun ah kan cing ih thaisun ah zohman in a rah ding kan ti dah lo. Kan hngak si. Cuvek ṭhiamṭhiam in rah par ṭha timi cu thinsau tein hngak aw, thinsau tein hngak aw. Rah par ṭha timi cu nuam tein Bawipa in a rahter ding. Caan tampi ah kan nunnak khalah ziangah ka tuah duh, himi hi ka thleng duh si nain ziang veikhatte ka thleng lo, ka thleng thei aw lo, na thin bang hlah. Culawng si loin caan tampi ah na duh zetmi Pathian hnenah na dil. Ziangah Bawipa tu tiang i pe lo? Kan thinbang caan tampi um ding, kan thinhar caan khal tampi um ko ding. Cu lawng si lo, caan tampi cu kan duh vekin thil a feh lo ṭheu. Ziang ruangah hitin ka ti, ziang ruangah hitin cang thotho, ziang ruangah hitin um uh ka lo ti, hitin nan um thotho. Thintawinak thawn kan nunnak a khat ṭheu tikah Pathian ih duh lo zawngin ṭong le kekar le thil tuah kan hmang ṭheu. Thintawinak hi Pathian ih tumtahmi ṭhelhnak ding hrangah a si sawn. Na thintawi hlah. Pathian in a tikcu caan a kim e a ti tik caan ah rah par ṭha a rahter ding so khaw, na thinsau ko timi te kha lo sim ka duh. Johan bung 15 cang 5nak sung khalah a timi cu ziang a ti? Ka sungah nan um ih, if you remain in me, ka sungah nan um ringring ih, kei khal nan sungih ka um a si ahcun rah tampi nan rah ding. Ka sungih nan um ringring ih timi cu ziang si? Nan nunnak ah ziangvek a can khal a si le, ziangvek thil ziangtivek ih a can khal a si le, aw, Bawipa lawng ka thlun ding ih, Jesuh lawng ka zohṭhim ding ih, Bawipa lawng ka rinsan ding ih, a duhmi lawng ka thlun ding, ka tuah thotho ding, ka rinsan thotho ding tiah Bawipa ih sungah nan um ih, Bawipa rinsan in ke nan kar ahcun tinak si. Cuti ke nan kar a si ahcun nan nunnak ah caan a kim tikah Bawipa in a sunlawinak a langter ding ih nan nunnak ah rah ṭha a ro rahter ding a si timi hi fiangten kan hmuh theimi a si. Pathian in nang le kei kan hrangah a ṭha bik a retmi, kan hrangah a ṭha bik a retmi um ringring. Na nunnak a palh sual pang khal a si le, cule midang in thil ṭha zet na tuah rero nain midang ih thil ṭha lo an tuah ruang an rak siatsuah pang khal a si le, phang hlah. Bawipa in cumi pawl hmuahhmuah khal a zaten a rem ding ih, nang le kei kan hrangah Pathian in a ṭha bik in amah a zumtu pawl le a duhdawtu pawl le amah ih kawhmi pawl cu an hrangah thil thiangkim kha a ṭha bik in tuahsak a si timi Rom bung 8 cang 28nak tla kha kan hngilh lo dingah ka lo sawm. Kan hrangah Bawipa in ziangkim a ṭha bik, rah ṭha a rahter timi kha kan cing ring pei. Ka simmi pali te kha ka vun nolh sal a si le, taksa, thinlung, thlarau lamah ṭhangsomi le hlawhtlingmi kan si theinak dingah Baibal ih in zirhmi thuthup pali cu a pakhatnak ah na hram thukpi in Pathian thu sungah, Pathian thu sungah na hram kha thleng seh. Pathian thu ah na nunnak kha bun aw. Leilung tlun thu le midang zoh men in na nunnak kha kekar hlah. Na hram kha Pathian thu siar in nunpi aw. Pathian thu sungih hram buntu pawl, hram thukpi thla pawl an si. A pahnihnak ah na pawngkam kha sial aw. Hling maw, ziang maw, ṭhangso thei lo ding a lo tuahtu na pawngkam, tisa duhnak maw, mai zawn lawng ruahnak maw, cule nomcennak maw, culole na nunnak kha ṭhangso thei lo ding a lo tuahtu ziang an um. Cumi na pawngkam hling pawl kha sial aw. Cumi cu sial aw. Cumi na sial theinak ding hrangah Pathian thu thawn na nunnak na ciah awk ih ke na kar ding kha a thupi nasa. Cumi a lo tuahtu pawl kha ziang an si timi kha zoh awla nitin na nunnak cumi pawl thawn hlat thei tawkin hlat in Pathian thu thawn nai thei tawkin nai aw. Ziang a ti, mi pakhat in hi Baibal ca thawn nan nai awk si le sualnak thawn na hlat ding. Sinan sualnak thawn nan nai awk a si le sualnak thawn naihte na um si le Baibal ca thawn a lo hlatter ding a ti. Pathian ṭongkam thawn nai tein ke kar sawn aw, na pawngkam sial. A pathumnak ah Bawipa in na hnge a lo tansak caan um ding, na duhmi a lo tansak caan um ding, na rah lonak pawl a lo tat caan um ding, a lo tansak caan um ding. Cumi tik caan ah a na ding, a nat tikah Pathian kha thin-ai thawkin tansan men hlah. Pathian in ka hrangah ziang si maw i zirh duhmi um tengteng timi kha ruat in Pathian hnenah khukbil in, Bawipa, ziang si zirh duhmi na nei, tiah sual ngaithiam dil ṭulmi khal le dil awla Bawipa hnenah kir aw. Bawipa in na nunnak rah tampi a lo rahter ding. A netnak ah hngak aw, hngak aw. Veikhatte ah na thintawi in, na thinsau in thil na duh vek ih ke a kar a can lo tikah thintawi in um pang hlah. Thinbeidong khal in um pang hlah, thinnau khal in um hlah. Bawipa in na tuah ṭulmi kha, a duhmi kha tuah mai awla, Jesuh ih dung kha thlun mai awla, Jesuh ih sim ding le ti ding a lo timi pawl le Jesuh ih tuahter a lo duhmi pawl kha tuah mai awla, ka ṭheh ti mai aw. Netalam ah result cu Bawipa ih hnenah hlan mai aw. Bawipa in a ṭha bik in thluasuah a lo pe sawn ding. Jesuh dungthlun loin nangmah in Cuti nan ti si le ti vekin thin ai thawkin nangmah ih duhzawng le nangmah ih thindiriamnak men in ṭong hlah, nung hlah. Cu hnakin Bawipa ih duhmi sawn hi ziang vek nan ti khal a si le, kei cu ka ṭavuan cu Bawipa ih thu sim ding, Bawipa ih duhdan vek ih kar ding, Bawipa ih titer tuahter ih duhmi le simter ih duhmi ka lo sim ding, ka lo zirh ding. Cumi a tawk. Bawipa in ka hrangah ṭha bik in khua a khanmi ka hrangah um ko ve. Kan hrangah ṭha bik in lai a rel ko ding timi ruat in ke kan kar ding hi Bawipa in hlawhtlinnak kan neih theinak ding hrang ih thuthup in sim duhmi si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in pe hram seh.